bouc émissaire, à Jean Richepin. Les yeux hébreux font une bague au tabernacle, où germe le pardon que marchand d'Israël. Jéhovah l'offensé songe en son habitacle, de Sittim odorant qu'ouvrageat Bézalel. Ce songe est tapissé de pourpre, d'hyacinthe, de cramoisi, des colonnettes sveltes d'or. En sont les gardiens clairs, et d'argent est leur plainte. Lançant nimbe d'un lange avare le trésor. Dedans palpitent les merveilles de l'orfèvre. Et puis du tisserand au rythme souverain, dehors, sur la cloison d'ingénus poils de chèvre, giclent, au soleil vif, des agrafes d'airain. Tandis qu'un jeune sec dégonfle tous les ventres, le repentir gave les cœurs à son banquet. Les tentes ont l'aspect formidable des antres. On entend y rugir les lions du regret. Chaque pêcheur fait la toilette de son âme, où des oiseaux pernicieux se sont blottis. Puis, ces oiseaux livrés à l'aquilon du blâme, il les mande aux pipeaux dressés dans le parvis. Ah, ces pipeaux sont les doux membres du grand prêtre, insigne parmi sa chemise en lin retors. Son âge fait pleuvoir de longs cheveux d'ancêtre, et triste enthousiasme ouragane son corps. Fraîchement émané de la cuve limpide, il attend, pur de peau telle que sont les poissons. Il attend, magistral, officiel, avide, et son sexe fané d'or sous des caleçons. Pour capter les péchés dont le peuple s'allège, son zèle s'est donné les accents d'un Napo. Dupé, les essaims noirs s'abattent sur sa neige, et le pontife est mâchuré par ce fardeau. Ses bras ayant plongé dans des bêtes à cornes, il a l'air de brandir deux sarments enflammés, où semblent ces captifs qui, dans les geôles mornes, ont massacré leurs poings de leurs dents d'affamés. À ses côtés, mystérieux comme des grottes, les sacrificateurs ont des poses d'agneaux, sous les rochets, les baudriers et les calottes, les fleurs de leurs yeux s'effeuillent en couteau. Voici paraître un beau aspect de la ténèbre, le grand prêtre, étranglant le coupable gibier, en charge le Deauville d'un geste si funèbre que la bête a ridé sa face d'usurier. Les tribus alentour piochent du front la terre, la contrition fume comme un encensoir. Les Lévites enfin signalent de se taire, car le pontife blanc va parler au bouc noir. Lors le vieillard massif clame selon le rite. Sa tempête de cèdre et les dards de ses yeux troublent le chérubin qu'Oliab le danite entasse sur les tapis du miche-clan précieux. Ô bête, qui, parmi le parfum le psaume, étale ton ordure digne du talon, va apporter au désert les méfaits d'un royaume qui brigue la vertu des lys de Zabulon. Israël a flétri les lois harmonieuses, dont Jéhovah, durant le frénétique jour, orna le patriarche aux cornes radieuses, sur le Sina, dans le rosier de son amour. Israël a trahi la splendide alliance, que tressèrent jadis ses aïeux celui qui promit une immarcessible confiance en leur faisant compter les raisins de la nuit. Les tribus ont fâché le père aux mains fertiles, qui, pour moudre nos chênes comme des moissons, rouilla le Nil très blond sculpté de crocodiles, y fit de nos geôliers le festin des poissons. Qui, dans la suite, apprivoisa le désert fauve, où la manne neigeait sur les scorpions roux, et les ruisseaux, tels des cheveux d'un crâne chauve, jaillissaient joliment des stériles cailloux. C'est lui qui nous guida vers la terre promise, refusant au Jourdain le fruit de notre orteil, et la servit, ainsi qu'une ample friandise, à Josué le dextre, oiseleur du soleil. Et si l'arbre jamais ne leurre les corbeilles, les ruches on dirait de vivants coffres d'or, les vignes ont du vin plein leurs pendants d'oreilles, et les montagnes sont enceintes d'un trésor. Ici la Vierge, l'Iliale et sans astuce, et l'opulent écrin qu'ouvrira le mari,
Ici la lèpre fuit les sexes sans prépuce, et le père jamais n'eut le baiser tari. Ici tout est charmé, les berceaux et les tombes, les bras sont des rameaux, l'esprit est sans verrou, les orages sont faits par l'aile des colombes, et les bercailles ne sombrent pas au sein des loups. Toutefois, ce royaume m'a montré le cou raide, au joaillier de ses victorieux matins, au bouc puant, c'est pour jolir son âme laide que je vais te chasser par les sables lointains. Emporte-le et qui pour le chat la vaine idole, les faux serments crachés au ciel en souriant, le froment refusé devant le seuil frivole, au crabe que tendait la ride mendiant. Emporte le blasphème et le fiel des envies, et la main qui plongea dans les sacs étrangers. Emporte le couteau des éteigneurs de vie, et les astres couchant par l'aurore outragée. Emporte les sabbats ou la vie de besogne, songez au bain futur fait de cycles d'argent, et l'obstacle placé devant ce sage ivrogne des ténèbres, l'aveugle au bâton indulgent. Emporte la luxure au geste délétère, semant dans le chaos d'un illusoire hymen. Emporte l'équivoque et visqueux adultère, qui change en du roiseau les pierres du chemin. Tous les crimes enfin dont le spectre consterne, un peuple naufragé dans son regret de sel, toi qui perds jamais ton miroir de citerne, au bouc, va les servir au farouche Azazel. Après la mer torrent de ses rudes paroles, il entre au sanctuaire endossé l'habit fier, pour reparaître au son des campanettes folles, qui frangent son mille d'un gazouillement clair. Prompt, Israël se dresse et ses lèvres d'ivoire mûrissent à la braise d'un hymne vermeil. Le grand prêtre que veille l'hyacinthe de gloire splendit sur l'hosanna comme un jeune soleil. Le pectoral aux 12 pierres précieuses, mariant les tribus en un gai firmament, tel l'éventail d'un pan aux plumes curieuses, bariole les pods d'un pur tressaillement. La tiare éparpille les raies d'une lame, où triomphe, gravé, le nom de l'Éternel. Or, de la barbe aussi noble qu'une oriflamme, ruisselle un miel clément, paisible, paternel. Dans un glaire soudain, rire froid et superbe, sur l'autel du parvis a fauché 2 béliers. Alors le peuple, absous par la sanglante gerbe, s'épanouit, les yeux pareils aux chandeliers. Et c'est vers l'azur chaste un avril d'aubépine, fervente et sorant des prestes encensoirs, et les bouches se cueillent, roses sans épines, parmi les danses qui font croire à des pressoirs. Cependant le bouc noir, en la chaîne rageuse, qui durement l'entraîne au désert sans pâtis, belle vers le bercail où sa chèvre neigeuse pleure son jeune lait sur leur vierge cabri.